Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, selamat pagi pemirsa. Jumpa lagi dengan Sony Fatoni. Hari ini di kebun. Ini banyak pohon, ada pohon yang tumbang dan miring terkena angin. Hari ini kita akan sanggah pohon yang miring. Hujan Sangkomple mboten lebat saged bane, Mbah. dan angin Sangkomple kencang. mboten saged. Faktor cuaca kurang mendukung. Mudah-mudahan kita sanggah pohon bisa berdiri tegak ataukah akan terjadi patah pada akar. Mudah-mudahan tidak terjadi apa-apa. Beginilah kalau jadi petani, kita harus bersabar dengan cuaca tanaman yang kita tanam dan kita rawat. Cuaca yang kurang mendukung, penyebab dari tanaman roboh maupun banyak terjadi serangan pada hama. Kalau yang ini pemirsa, yang ini tumbang, ini kita tidak akan sanggah, kita akan potong pada atau kita pangkas pada cabang dan ranting-ranting. Kita tinggal separuh dari batang tanaman. Nantinya kita akan biarkan roboh, kita tinggalkan ranting kecil biar tumbuh. Mudah-mudahan nanti bisa tumbuh ranting yang kita tinggalkan itu. Inilah kesabaran para petani diuji. Mudah-mudahan dengan kesabaran dan ketelitian para petani ada hikmahnya pemirsa. Inilah yang kita ranting yang kita biarkan. Mudah-mudahan nanti bisa tumbuh dan subur. Demikian pemirsa yang bisa saya sampaikan. Kesabaran dan ketelitian adalah kunci sukses dari para petani-petani. Mudah-mudahan alam kita bisa bersahabat, para petani bisa tidak mengalami kerugian, mengalami cuaca yang tidak menentu. Mungkin ini yang bisa saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.